Rodman yam. Hola. Kuhle mkhulu wami. Shap kanjani mfowethu? Shap mkhulu, igama lami ndingulunga wakwaMatikane, uBhugula, umkhwanazi, umhlophe. Singaba ngapha elisikisiki but ke ndizalelwe apha eMthatha mna. Ndiza apha nje mkhulu wami ndikubulisa nje in such a warm and a respectful manner because ke mna ke I believe this is it Rodman yam. Ndizo represent local connect ZA. Sine show apha esiyenzayo apha eMthatha ethi Mthatha Mtshana podcast where we go around uMthatha kwezi establishment izinkulu. Sidibana nezo individuals, ask them about their whereabouts, yabo indaweni ezithandayo. Yeah. What inspired, like umzekelo, what inspired the outfit today, yabo, but sofika apho. Yeah. Okwangoku nisafuna ukwazi ba umkhulu walo lapha phambi kwami kubani. Abanthandayo bandibiza uSK nguseko lo. Isename Quluba, umfene lo ndisu Jambas, uhlanga umveli wenu. Usanzatha. Ikhaya lingapha eBhasiya. Oh. Kulala ukuthi waseJojo. Phansi kwasehlathini ngakhona. Entabeni kanye. Yeah. Oh. Ngokoxeleyo ngandiphangela phi apha eBhokati, yabo. I'm also a fashion designer, yabo, by profession. But ke ngoku ezinye izinto siye singakwazi ufikelela kuzo ngela xesha because uyabona uMthatha it's a very small town, yabo. So ufuneka usurvive and then choose a route yoba phi retail, yabo. So ndim lowo, yabo, SK. SK. Yeah. Thank you. Abanye bandibiza Mr. S. Mr. S. Yeah. Yes. Okay, by the way, if udibana no Rodman, yeah, I go SK. Mr. S. Yeah. Mr. S. Rodman, what inspired the outfit today? Namhlanje like I wanna like say winter ne, yabo. Yeah. Winter wise yonqeneka novuka ne. Yeah. And then ngiyihlanganise ma polo neck and then coat as well, yabo. Yeah. And then but with a color combination is very important. Unganxibi nje bengathi ukutya kwasezilalini. Ubona ukutya kwamngcwaba sezilalini. Yabo, bengathi udibene ibhitruthi, udibene necarrot kule nto iyi-1, yabo. Yeah, so ndazama ke ngokuhlanganisa i-colors. If you can see bangaba my coat is matching with ilantuka isihlangu sami ezantsi. And then the polo neck is matching with the soul yesihlangu, yabo. And then I have to break la navy ke ngoku. Ndimbreaka ngantoni? Ndimbreaka ngalo light green, not green or strong. Okay. Yeah. So that was like the color of the day actually, like combo ya namhlanje. Combo ya namhlanje. Yeah. Alright. So you have to keep the combos communicating. So if you can check me, am I in communicating Nogo? Yeah, there is a bit of brown pie ezantsi of which all black bingazibonakala mhlawumbe le hood or i-bands ezizigcinileyo. Yeah. And then ungazi black, yabo. But if we are all black, uzilele bani. Because check here. Yeah. Then check your sneakers down there. Yeah. It's also on the back. I think. Okay. So the combos are communicating. Okay. Size ukuvutha indaba la namhlanje. Sorry for that call. Size ukuvutha indaba la namhlanje. Rodman, ngivuyela uba usipana apha. But I want to know how to yaphuma nje. Let's say uyothatha nje ikhefu apha eMthatha. Nje uyophumza ingqondo. Okanye you are going for a business drink. Okanye you are going to meet a client somewhere. Uyobetha irusk and coffee. Where do you go besides apha eNgebs? Besides apha eNgebs, I would prefer a golden. Yes. Yeah, golden. Golden Butcher Block. Yeah. Golden Butcher Blocks and North Crest. Yeah. I would prefer yona. Other than that, more or Ivory. Ivory. Yeah. Okay. And then ngiyabona nawo bangaba. Yeah. And this is where ziyazithizo so what is your tintin, yabo. And this is kuva kwendawo wrong, yabo. So I would say golden. Yeah. Okay. Hayi Rodman yami. Senzela abantu abangengoba lapha eMthatha. Yeah. To understand and know that there's people, there's culture. People are living. It's not like a jungle in Mthatha is a small town, but ke ngoku kuyaphileka apha. Yeah. Igold sihumba apha eMthatha. Yeah. Ndiyabulela mkhulu wami. Into yokubalulekileyo bangaba funeka adjust uzixele bangaba ndilapha eMthatha ngoku, yabo. Ndifuna ntoni na. Siyazazi iskandali ziyenzeka apha eMthatha, but into yokubalulekileyo bangaba zazi bangaba yinto le right ifunayo wena. Simple. Yeah. For the socials, masitsho for the socials, abakufuna ukufollowisha Instagram, Twitter, SK Siseko
Quluba Facebook, and then SK Siseko Quluba na Instagram. I don't have Twitter page. Yeah. Make sure you follow Umkholowa. And for the people that like custom wear and styled artists, yabon abantu abanjengami xa ndiyakushow, I'm making sure uba ndiyaqala phaa eBugatti qala before. Qale ndiyonxibisa man. Yabo. Who's that guy? Men B. Gentleman B. Yeah. Gentleman B. Please dibana no timer. Please dibana no timer. Imthi nje. Nje hanyana nje. Kodwa mkeke nimthi nje. Okay, ngobe le nale. Dibanise izikhalazi ezinezi. Yabo. Invitation ke Khotmani iphumile. Kulowa wami benemina emnandi siyabulela Khotmani yami. Yeah man. Kanjani for? Bulela mna mfowethu. Yeah man.